Oke, halo guys, kembali lagi di channel aku ya. Dan kali ini kita bakal mukbang ya. Aku nih lagi mukbang ini mie biasa ya, mie biasa gini. Ini mie Indomie, oke. Ini masih panas sih sebenarnya, tapi langsung kita makan aja ya. Ya, udah. Oke, udah. Yo, let's go ya guys ya, kita makan. Enak guys. Caca lagi ya. Nih, panas lagi. Oke, ini enak sih, enak. Tapi agak panas gitu. Nih bumbunya. Oke, makan ya. Enak. Bumbunya paling enak kok, teman minyak ya. Sebenarnya lebih enak tuh minyak guys. Bumbunya juga kok. Makan ya. Bentar, dikit-dikit aja biar nggak cepet habis. Nah segini ya. Enak banget guys. Kalian juga bisa kok beli ini di Indomaret atau di Alfamart gitu ya. Kalian bisa dibeli di warung juga. Harganya murah juga harganya. Ya. Sebenarnya kalau ini ada sih yang lebih pedes ya. Yang lebih pedes itu lemonilo sih, lemonilo yang Korea itu pedes banget itu rasanya. Tapi aku nggak berani coba, pedes soalnya. Oke, ini ya. Oke. Ini enak sih, enak. Oke, ini bumbunya. Oke, tinggal segini ya guys ya, tinggal segini, masih agak banyak. Sekarang kita makan ya. Makan. Oke. Ini enak ya guys ya. Wow, pedes ya. Lumayan pedes ya. Ya nggak pedes sih, tapi ini cuma panas doang sih. Tuh. Oke.
Oke guys, tapi nanti pas subscriberku udah berapa ya, 100.000 ya, aku coba pakui nanti. Kalau udah 100.000 subscriber akan aku coba pakui ya, makan pakui ya, satu pakui. Oke. Oke guys, sudah selesai. Jadi terima kasih yang kalian udah mampir ke channel aku, dan jangan lupa subscribe ya guys ya. Jangan lupa subscribe, like, and comment ya. Oke, aku janji di 100 subscriber akan makan paku ya. Oke, terima kasih. Bye bye.